tongeria bwachukuru eje. Andams Muturia wa Dhirinja gatwambiria na nteto eje. Ndoa ya no mwene kiwanja ke Kilimanjaro Primary School itete na mbere kumba kwithira kimata orera chiariba thukuru ebe itete na mbere kwitha kimenene ngavana konte miro kwera mwangasa no ndokumba kwithira kitonyando kire thukuru e. Kwa hivyo ndiaria the report yetu ithira area account governor kana governor Omeru ibakwaya mundo Kilimanjaro Primary School. Ankwenda kwira officer ba county government ya Meru bakamesilindi governor muno the CS land na director of land na menye mundo Kilimanjaro iyo Kilimanjaro Primary School. Bakiaria charibani bwete kuenega mbaro mbete kwithara igwa katikati ya county council Meru na chariba Kilimanjaro na bomba kwitha bagitindega mberu na kiwanja kigutukane Kilimanjaro Primary School. Na ngabana ndamuoria amenya Kilimanjaro ikwari ne amba ya mundo Kilimanjaro former county council enenkerete muntu individual na yamba rire thiatirwe riraita high court na court of appeal. County Council Meru irethe ningiroti ekunenkanira mundo Kilimanjaro. Kwa mundo Kilimanjaro tiyo county government ya Meru eyoaya. Na ngabana ndamuromba akamesilend. Na benda kuone ambareu ni 374 of 90 of high courts of Meru. Na yambe ila tuwekere kwa tuweka ngerote one was county council of Meru. Na katuweka mundo ya the whole paso namba ithandatu iyo Kilimanjaro Primary School na iyo ribato Kilimanjaro Primary School. Bakithirikiria chariba ibombecha kwitha kirengera mukana thirikari kaunti ya Meru ngurotongora kaira mwangaza bakimuria reke kumba kwitha ikumira tongore bothukuru ngurukipa kimuremba kwitha kiria kuraya na manto ige kiwanja ke skuru Now the acting is county government of Meru kan kuromba baba kuiba kwa ya munda ibareke munda iyo Kilimanjaro Primary School na mbondi ere kwene orongo antoba Kilimanjaro tote batambua na kinyaka ambe tote komeo ya ire munda na yo ete na uma nonto munda yo orende ibayete 5 portions icho bayete na baba eka inya lakini ruarende eka idano bakoya na iba menye itwaleletia na akuma ruare bayete taito komenya muno kwa munda bakamesilini governor inkoromba CS land none case 374 High Court of Meru 1990 na ewe tawa arbitration yomangi ni awandere the school the whole paso nere yere confirm ikoti nera salenjwa court of appeal na siro ya ribeto Kilimanjaro Primary School. Umatia nembe Andams Muturia wa Dhirinja. Andams Muturia wa Dhirinja na tugitana mbere nabo akari kana anto bara bombe akakwithirwa bari na mawathe kana gutaukirwa ni itunche bia mwiri kuma ntere chiarare gicigo mbunge kia Egembe Nandi ni barombete atongeria bagi chiata akubaririkana na ganto gakuruma muno hegitarire mpara eteta na mbere aja nthigurone mukiri wa Nkunja katonenkeria. Ikundi kantuba mawathe kumalare ni baumirete na Nkayo na Nyamaro rira bakwa thirikari balwele kaiseneka mno bakiwa kira kibaete mpanga ni mpara ya kiara mwire basukumite rira bakwa babatona kinyabi kurebye kwana na kinyabira barimire bitanire nonto mbure taurire ya kwana mpara nawe tu ingite muno nonto na kuonde twarimite into biromere nange yanjeneti na twarimite byariro ninjou nawe tu ende me aturi tutengemete njire ndwanda ntiku kumabyo babigirike na tumindo tu daito kurima nanje ntwamboi tudia tu teme rwanda lakini ro ile njo binge biro manara to ande tone nyebya kurima na kinyo imbu akinya kwanda ntisi atokone nyebya kwanda impare na kitu tore ende toria tore kundi batu kya tore asiari bana bandi sabelete ya wewe ndia na ntobada to bandi sabelete na bate me akuya kana no woni ngasuli kande bae ya yebya kurabya ya national government bua kwa ndisi batu tebyo tone to bya yiro to leletie ngaba nakawira na MP wetu na MCA bawatanire baturebye kora kuonda kora bire
nikenda tumba ni kuona bia kuria no ntukinya na turarimite kuonthe ni bira nyarire utebio tukuona kinyambe tutekuona aturie kinyambe no ntukinya miunda tutomba ni kurima ni mparere kuo na bati bagwatane bonthe MCA ya biake MP ya biake ngabane ya biake nikenda nsukura yonthe kethirwe ketheri yake usieto tuende twetwana twabo kutueke twendere tukunyira. Just imagine disabilities na kinye kundikekera tutona kinyambi kanambi na anto kaba ukuimpara ndonda sieto isiaumire ndakurorethira kinyanto bamamire tinga kinyora muntu aguthwa lokete wethwa kinyowete kinyembe ukarumye muntu rekabie kuria iro bakora bibia kuria bio riu bakiwa kinyana baba batiweta skuru no ntubate kuona ke kuruma kana ke okunda badu etorende mesie minge twana toto musie ya woni bakwa ni ba musie bia kuria otire bia konyu otire mithe na ke tukuria ere kwene kuria ni atori no ngwetekia katwa atulolero yondera kinyampara utu ene ome batu no tukumia asia no berigirite tubaenderia kana tuba na ori bakwenda kuria na kinya kunyu no bakwenda rukire na wekira na kinya masukuru kwe kinya bateweta masukuru rende kuringana na thine rikuo neromba reo kindu angise thirikari kwanjiri mutongoria wa Nthiguru William Ruto gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza MP amwe na MCA bombe kwethia ni bakuibokiriro kino baretire irio para nio nkaura mwezi wetu Kawira nkamwira tukawira ngabana katukuromba nete yo kinene no wira kibara yaku kinene kira kiumbani wonki ana ba Meru ni tukwewerwa wonka kibara ku yaku nikenda umba ni utubwetheria maendeleo amea watanira abatu otwebia otwe musanda ende ngabana wetu togo tusukulikire government ona kinya mutare wende oro tari thirikari na tusukulikire nkiripotera Meru TV ndelare irere Gembe North Mbita Mukiri Okonja na tukiuma nteretia Igembe na bwa biashara baria baitaga ngugi aja kaunti ya Meru ni bejete amwe na kugwata mbaruru adia rwegie uriba ugoti aja ndene ya kaunti ya Meru. Frank Munene katokunyere Nionto bobo agakore ogoti ejete mearia kwende ne mearia bamabatongeria kuma kathetune Kameru bake biashara barabetherito bagichumiria na kutheria rwari rukoni ogoti na rurarwithiritwo rukiara irio aja kede mugongo joto jo Kenya bakiuga siasa ni babati gukinyokira rwari ruru nonto kurena rwangiri baterete kwariria mantu jegi ogoti jake yara no jo ne moteo mutongeria wa biashara tulithugani batwe tax kuria ni gintu kina batanthiguru neji lakini tuina ofisi ile thingataira mantu jogoti cha KRA kwa ule tukona president na opposition leader bakiaria mantu ya ushuru na reguru iba kuthithia makosa nontu ni siasa bagwikira na bekira siasa iria iba kuthukia wananchi na Nthiguru nontu antu naja Nthiguru bena milengo mwanya kwiba kona ya baba kuinyirwa kana unge yako kuinyiri babange batiburite kwitha bakiara iria mantu ya ushuru ndene ya public meetings babwirite kwithira ofisi ya ushuru ethingata ule ushuru wikurewa nawe Justus Kathurima kuma Chamber of Commerce nethireto kinya wengo akiareria na kwejana kinya ngerekano na Biblia kuga kinya kagitene kanje so goti ni bothero bukiriwa na kwa ubu konekana jontu bugeni na ni bobo kana onto bakureta maendeleo ko ria tukare ogoti na uno thirikari kuona mbeca cia kunengera machinani goichitwa machinani ne no onto bou irasima kuriwa no onto kinyaka gita kambere ugoti tinaruo bambiria kuriwa ugoti bwambiririe nye gita ria mbere muno igita ria Gaisari na Gaisari nwe wa ogitairo ugoti na riria Jesu athithirio u abarisai bakienda kumugeria iba muririe ikobwiri tobwiri kuri ogoti Jesu aberire atire urete ni chiringi eu wanengera chiringi etho ringi mbiche Gaisari na ria ringiro mbiche Gaisari Jesu na abere no ringi agwa Gaisari agwa Gaisari anengero kiawe na murungu anengere kwawe no ntubo bou no mwanka turi ogoti no ntukinya ke yara ndiro juka ya pini iria ogwe kwikati ko kandiki muthiare kakuria atire kwelire ni ogwa ni gimbie kia uria ogoti okaugo teu na ndi antu babwiri kuri ogoti kenda tumba gwitirwa ngugi thirikari na antu ibatia chiacha chakugo ogoti bukari wa antu ibakuinyerwa baraba kuinyerwa ibara batiriaga na kwou tuinde itubwiri kuri ogoti kuringana na uria mwasimu rais akuga nikenda tukomba gwitirwa ngugi tutigane achiacha kuma tauni nene Meru nkiripotera Meru TV Mbeta Frank Munene
Bwega sana Frank Munene na witite na mbere kuria bia kubia thaa mugwanja na nikanjukie kanya nkunde tujara funga shokera twita na mbere na Nteto cia Meru TV. Thina yawe ugukona kari ambiriria December kuma December twamwikia cibitari ari no kumenya siri ya kwithirwa uri na biashara embega ne kwerutaniria na kwenenkanira kirio Meru TV tugukinya kengo kuwatanira na gukiria biashara yaku mbitigiria tukinyanie makinya tuthiuruke gontu mwanya tukimurikaga biashara enu yaku nini kengo tumenya mainge na tuina mbere kwa tukirutanagiria gukiria yo kiri mubango wa tubaitithani owatanite nani Faminas wa Kimathi ake aga kwa Meru TV. Thina yawe Oduna kiatho kia mbathidikana no wirigirite kugita kiatho no kiriko kiriana baku ba ukurubwa miaka 12 kwinama. Meru TV tureje ni ontu bwa kwagirithia na gukenanira na mwana waku na njira ya kumurika kiatho giaku. Uri batara gutuma mbica intaramu cia mwana waku tariki cia guciarwa na maandiko ja matari ja kuthetherura na kutherema nkoro ya mwana waku. Maandiko ja jatigakuruki 20 ni utukagemia kiatho kia mwana waku na akumwa mwago jwa muthemba agikongwira na chore na ndegoro ngima. Araniria na rwangi rwetu rwa wendia na biashara gukurukira namba iji 0701 886 811. Meru TV chionere mwanya. Uri musiari na nukuri naomba gwike mwana waku sukuru enjega Chogoria Milimani Academy turi aja ni untu bwaku. Chogoria Milimani Academy ni sukuru ira ijikene na gukurukia ana na nkuruki guthibia bwega kiri mathomo jao kiri secondaries na universities. Alvin George Muremi. I scored 412 being the top scorer here at Chogoria Milimani. My name is Charlotte Ruth Kinya. I got 405 marks. Inatuanya to Anaba Playgroup, PP1 na PP2, grade 1, 2 na 3. Kiri bodas turi natuanya to Anaba kuma grade 2, mwanka grade 8. Ukenda kungwatina mwana waku tuanya tuto turiungire obisines yetu ntuko cia kiumia kuma Jumatatu mwanka Juma. Kwa mbere thaa ithatu cia rukiri mwanka thaa kenda cia muthenya. My name is Cyprian July. I'm the head teacher Chogoria Milimani. Let me say that as a school, we are very, very happy for this here results. Yeah, I'm Mrs. Ndega, the director of the school. Tunaomba tena that those parents with children who are grade 3 to 8 can bring their children to school here. Turi barabara ni alami kilomita 2.5 ake kuma ngetini ya Chogoria Girls wetite bwa Makori Girls. Kumenya Nteto nkoroki turiongera thimo gukurukira 0724686799 kana 0100485152 kana oturiongera kire website yetu iria ni www.cma.ac.ke kana otutumire email kiri chogoriamilimani@yahoo.com. Turetere kana gaku tukamenyithie kiroto giako na tukombithie gugikinyaniria. Welcome to Chogoria Milimani Academy. Chogoria Milimani Academy, hiking to excellence. Karada kuri na mambura twamenyaga twaigwa maru kana rogoji na twona rurerembe rwa ntogo. Ende bibionde ni bireketi na kuthingithuka na gukorokwa ni kagita. Nontobo Meru TV turiaje ni ontobo waku gutigira mambura jaku ni jago kinyera chore baku emwe kwa emwe gukorokera mitandao yetu ya Facebook na YouTube.
no kwithirwo ni mambura jamorano, rachio, mathiko, mambura ja kanicha, birthday, pass out, graduation kana gwekirwa thombe kiria thomi na bingi kathomba. Mambura jaku tukajiekira kiri mitandao yetu kuma mwambirio mwanka muthiana marija kuguna mukojo waku. Neu tukagemia kiatho giaku na gukuwa mwago jwa muthemba ugikongwera na chore hamwe na ndegoro ngima. Araniria na rwangi rwetu rwa wendie na biashara gukurukira namba hiji 0701 886 811. Meru TV, chionere mwanya. Chukuri ya St. Agnes Marega turi Marega maili 3 kuma town ya Mikindori barabara nene ya Meru kuelekea Mikindori. St. Agnes ni chukuri ya chonga ya kimadho moja Meru na kinyangima. Na nandi tukinya kinitia kinya kile utarajo mweru jua CBC na Junior Secondary School. Chukuri ya turi na Arito Babu Den School na Discoras na nyatu na Arimoba kongana. St. Agnes tunarere ya gaba anda na beto konogo kadhea bate irachine. Ujukani ya bua January 2023 kile Junior Secondary School PP1 mwaka klasi kia mugwanja ne botete na mbere marije to ne jakuganira mubuko jwaku kumayamantu nkuruki jonge chukuru kana utringe thimugo kurukira namba ije 0725977114. St. Agnes School Marega, my education, my life, my future. Tuchokere kaire tuitana mbere na mteto chia Meru TV dhamu gwanja. Tugitana mbere ni ate naju mochijo mwe kumanari antere chia egoji ne barombete otethio no kurigitwa kwa anabao nyuma ya anababa kwithirwa bagwatene murimo ontobria butumite anababa kwithirwa batina otethio bwagote ubagwita sibitari hamwe na gwitana mbere na mathomo jao katugwate nteto iji makithina yawe ugukona akari ambiririe December kuma December twamwikia sibitari atiritwa twana twacoka kairi ya mama yeta ikiongerekaga nikio mwankana arua riu ugukona akarite sibitari ra mwisho tugwita batwirie ni cancer ya ngothi twacokire twatiga kumwithia utwika gutembesa twakarana maki akinyunya penkira ugukona uri nyuma akari ambiririe 2015 tweta sibitari tukerwa ni aranje na kuma au riu maki acoka ambiria bayo karau bakarau bena mwaka na nusu nino thina yambairia kario ta u ungi uri nyuma au ende ironda biambiritie December iromba ria kwarira mpomba kuromba thirikari itutethie maki ombe ni gutiritwa abue acoke cukuru jana bangi maki no kuruba miaka 9 maki ambiririo December banga thai ni guo kuona kario na takaria tukimwikaia sibitari tugicoka anwe na mwisho ne twacokire twagambia rio mutiritithia buru banga uri bukuona akinyete kota ni mutuma na bono wakwa na makiambia na thina yu kuona mutuma ina jio banga kinyera ukinya ngwenda buntetheria na bante kwenda ntigwa nona thina no iriku ura bukumba ntu ntikwenda utigwa nona thina no iriku unchumbura kairi ndiwa ura bakomba unteria banteria no ntina inyengia guiteria oni karaproti na mbeca ya nyomba nende mwete kuri wabankwingwa mbica ciawe ikomba gwita kiri mitandao na ciomba kwithira igisambazwa kunde daktari na rombere kwithira kinya wengwa akigwata mbica iria na nyuma yawe kwaraniria na atongeria bangi na kinya antu bawe bobichi ona ni bwega ombe kwithira agita out of his way ni kendo omba go support mwana uria omba gwita gututira uturo bwawe na ituko hope mwana uria akomba kugwata akomba kwithira agitungatirwo bwega
no turo bwawe bwite na mbere tutena mantu ja maingi ende atukaburikania mantu jaja ja komba kuthira jake gwata wa community kenda jomba kuthauthira antu ino ntu ja eshimiwa betu teka batengeri mbecha yu wa gwatanira ora tukomba gwikia mwana cibitari na thai atuira twajukia atukwenda kujukia na baba tubaikia cibitari na tubaikitie Meru General ni tweteri tayari ni ndagitari ba cancer oncologist kenda beta bategwa mwana tunora atetheka abu ashoka shukuru no kuona ana ni bairi bena thina kinya mwana onge munene ni ambirite ku develop the same problem nindiromba na giteo na kwinyia kiria atongeria bangi balaba duri tu na MPs tu na ngavana wetu nimbije ni mwendi gutethia na ni mwekuru tutonyere kisieje ana babombe kuthondegwa bashoke shukuru tushoke tutethia ciari baba punto no kuona nyombera baukara barikaraga nyomba single room nena ana bana kanyomba single room gatiko bagana bombe kinya ushirwa ndo aega ukara kenda bambirio ukara maisha jamega kinya kuria kwao nithinaga antu ba plot ni bo bakweja bakabashangira bakarea muntu utengo gibarutaga nigangoromba na kiria antu ba siasa na kinya ba biashara antu ba wendi bo bwega ito tonyere ni tutethie family iji na tugita na mbere tutonye ntere chia Tharaka na aria akariba mpuku kuma ntere chia Tharaka bashumiritie na guita mateta jao ni untu bwa kuthukanga kwa barabara chia ntere iyo Ndagara Waiguna katumenyithi barabara muntu ariuma athiete katende guma guku gwetu kama biothiete kathanga chini urithi na thina ndito bikibiki ni kuthige kurungikana njira no ntu bwa gutwikika gutire bantu kagenda bwa gwitia magure maiga na kali kuma kama thuele wandia gatonga Tharaka North sub county gichigo mbunge kia Tharaka bakithithigwa giba barabara embega nenkubera yomba kuringaniria muru mpuku kugenda kama gajo kumera kathanga chini arabatheretie mana kwira bebumirie gutema barabara eno bakibumirie kwa wingi monkira gwititwikite kiguni kiribo mbere barabara eno tukwirwa irenda utema thio tumie naka twatema ndengu mendani ya itha kuenguria na ene kinya batariku tondu wekeno kia barabara agitu atemia barabara lakini tatu tedia gintu ikende gitu Kenyamara kagita karakaria benaje na kagita karai kuruba bakwewana na amona kwithora benda mathiko ikwithora barachimika gucoka nyuma gutumira njira kumira kwamba ekwerekera bashauri kana gacheoni rora irugendo ruraja kiribo tutimiokana na njira kathangasi sara nyoge tukango atwinyirite kenjira no na ntu baba yagwa mboto tamea kuthara bwega na njira imbega mundu ria twena muntu mwaje tiogo tutimwiraga thanga chini no cibitari no ye na ambulance to no anga to akamata na gitate kana to egere turo kana ngoini tue na aciari bakuthino bakuroka bwe no bationa bantu baringirwa no ndu mojeri matikamata na bikibiki ndira athiete kuroka korona atogecia totiona kuringira mpuku to cimitare kathanga chini makato aciarira muthangani no ntugutie bantu gomba kuringwa na kokaerwa gogatwethe ngoi goekerwa tarateni mukuru akuwa ngano agukuya akwira ya munge matanete ara kengo ciara ya tuna mathiko metu tugira mwiri gwetu tugira na tarate tugwatanirite githaraka wagira gikuru tatatio ndu tiona barabara turetera mwiri uyu ngaya twakombora ngari turewe kagenda ku nikabugurukana tiendege iromba kiria MC wa Ose Rubista Mutwiri gutigira ko baririkana na atige ko bondokeria mugongo ikwithero kumba bakomuthura batamona na baingi bawa muringire kura batakomene nwe emuchitu athurire tutikumona makura twamunenkere tutimuye na atijite na tontumona no aturuthira turemeraga barabara kabai Rubista ndakwereka into aguthurire bwe turemeraga barabara ka Rubista tona bantu kuragira na beto aciari beto cibitare tona bantu kuragira miri yetu nondu gumere twake kathira kuthine thira ithia tukigiraga turothera barabara tona bantu kugenda tukithiuruka tukaba mejeja tukagenda bantu ega tigo yana go turomba kura uthongera mbunge ukarande gutamburukia maguru wa gwikira mbia bate myanka tara athira yana kare go turomba kura obutige Rubista jirenu natwekere kara batienze embega
na turothe njira ndu ebwe na tia kuruma mpea tora rumite akora ruma mpea dia ruma mpea hata me akogitira Kiripotera Meru TV kuma gĩcigo mbunge kĩa Tharaka kaunti ya Tharaka nĩithirie tũkambĩte Ndagara Waiguna Getwa Ndagara wa Iguna kumantere chia Tharaka na iu chia Tharaka nĩcio cigũtũingĩra nteto cia Meru TV thaa mũgwanja noende gakwendera ũraithĩria bubwega bwa Meru TV ningi maradeni ya studio bitagwa Nancy Ndogo Tinda Bwega